Вӑрнар районӗнчи Юпшик Ялтӑра ялне тинех асфальт ҫул сарнӑ. Халӗ лавккана пушмак вараламасӑр ҫитетпӗр теҫҫӗ ял ҫыннисем. Пӗлӳ ҫуртне вара шкул автобусӗ ярасса шанаҫҫӗ вӗсем. Вӑрнар районӗнчи Юпшик Ялтӑра ялӗнче пысӑк уяв. Ялта пурӑнакансем ҫатма пек яка ҫул сарса парасса ӗмӗтленме те пултарайман. Ҫак ҫул ялӑн икӗ пайне ҫыхӑнтарса тӑрать. Вӑл ҫырма-ҫатраллӑ пулнӑран ҫынсем пӗр-пӗрин патне ҫӳренӗ чухне йӗпе-сапара ураран атӑ хывман, транспорт вара пач та кӗрсе тухайман. Ҫырма тепӗр енче пурӑнакансемшӗн васкавлӑ пулӑшу е пушар машини вӑхӑтра ҫитесси те иккӗленӳллӗ пулнӑ. Сӗт пуҫтаракан транспорт ҫитейменнине пула чылайӑшӗ ӗне тытма та пӑрахнӑ. Ку ҫула кӗпере туса пани пирӗншӗн асамлӑ япала пирӗн ялшӑн. Эпир кӑна тахҫанах ӗмӗтленнӗ, кӗтнӗ, пуласса та шанман. Но ҫак халь туса панӑшӑн пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк савӑнӑҫ, телей. Юпшик Ялтӑрти асфальтлӑ ҫул 10 миллион тенке кайса ларнӑ. 500 метрлӑ ҫул ялта пурӑнакансемшӗн вара мерченрен те хаклӑ. Ҫырмана тултарса ҫак ҫырма урлӑ та асфальт тунӑ. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта малтан пӗр енче пурӑнаҫҫӗ, тепӗр енче лавкка, магазин. Унта халӑх ҫуран ҫӳренӗ ҫырма урлӑ. Е ҫавӑн пекех продукцине алӑпа йӑтса ҫак лавккана илсе килнӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫулсене юсас тата аталантарас ыйтӑва яланах ҫирӗп пӑхса тӑрать. Республикӑри ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен пурнӑҫ условине лайӑхлатма, кашни ялта асфальт сарса ҫитерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.